pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ayna wow, kunak la ketdi no insublin ti plansa a binulodmo ken Manang Esther. Ayda, baket. Saan pay, lakay. Nabayag a diak nakitkita dayta a plansa ditoy balay a. Wen a, ta kaisubsubli ni Mari Pilar. Binulodmo laeng dayta a plansa, ngem impabulodmo ketdi iti sabali. Kasta talaga no nalaingta nga agdiskarte, lakay. Ha? Ania't kayatmo a sawen, baket? Dika madanagan. Isublikon dayta a plantsa, ta diakon kasapulan. Idi pay napalabas a lawas a binulodmo dayta a plansa, ita laeng a malagipmo nga isubli. Ti napateg, ammok ti mangisubli. Saan a kas kadagiti dadduma dita a binulod ti nagikua ti mindset da. Asino ti makinkukua iti washing machine nga adda iti ruar, Joanna, anakko? Washing machine tayo dayta, Tatang. No kasta, gimmatangka nga agpayso iti washing machine? Wen, tapno saankayo a marigatan a mangigelgel iti murengyo. Ayna wow, nangalaam ngay iti inggatangmo, anakko? Pangalaak koma ngay, Tatang. Iti sueldok a, 7,500 ti balor dayta a washing machine. Naibusa meten ti sueldom. Okay laeng ta naigatang met iti mausar ditoy balay. Saan a nasayang kadagiti bambanag nga awan met kaes-eskanna, Tatang. Wen met ketdi a. Kaaduan kadagiti appliances ditoy balay, ket sika ti gimmatang, anakko. Kitaem laeng a ta agurnongka met para iti bagim. No nakaipundarak iti gamit, di kasla urnongko met laeng dagita, Tatang. Sabagay met ketdi a. Ala, iruaryo ketdin dagiti murengyo, ta aglabaak ita, Tatang. Sika met ti lumabas, Mari Aida. Dumagaska pay a. Ayna wow, dakkel met ta washing machine mo a, Mare. Ti washing machine ko pay laeng met ti nakitam, Mare. Baro dayta, Mare? Wen, kagatgatangko idi kalman. Mayat siguro ti aglaba no adda washing machine, ania, Mare? Ay, wen a, saanka a mabannog a mangigelgel iti mureng, Mare. Dayta mangbanlaw ken mangisala pay laeng ti aramidem no kua. Naimbagka pay, Mare. Nakagatangka iti washing machine mo. Kapilitan a, tapno saan met laeng a mabannog ni Tatang a mangigelgel. Mano ngay ti pinanggatangmo iti kasta, Mare? 7,500 laeng, Mare. Naka-sale ngamin. Ah, Mare. Apay kadi, Mare? Mabalin a bulodak ti washing machine mo? Sige, ngem inton bigaten a, Mare. Ngamin, adu ti labaak ita a mureng, kurtina ken ulesmi. Ay, okay laeng, Mare. I-text-nak no kua ta ibaonko ni lakayko. Isu ti umay mangala. Siguradokayo kadi nga awanen ti malabaan dita, Tatang? Awanen. Nairuarko met amin a malabaan. Siguraduenyo laeng, Tatang, a. Ngamin, buloden ni Mari Aida ti washing machine. Umayto alaen ni lakayna inton bigat. Ayna wow. Apay nga ipabulodmo pay laeng ngay, anakko? Wen a, tapno awan ti maibagana. Sa maysa, kumarek met diay tao, Tatang. Kasano ngay no maperde? Aywanan met siguro ti kumarek, Tatang. Mabalin met a ditoy balay latta ti paglabaanna. At least, mabantayak pay ti washing machine. Ay, wen nga agpayso, ania. Apay a diak napanunot dayta? Ala, Kasaritakto man ti kumarek maipapan iti dayta a banag, Tatang. Ania ti umaymo ibaga, Mare Joanna? Ania ngata no sika laengen ti makilaba idiay balay, Mare? Ha? Tapno saanen nga agbagkat ni lakaymo. Ay, kua, Mare. Kasapulak ti adu a danum no siak ti aglaba. Adu met ti danum idiay balay, Mare. Ken saanak nga komportable nga aglaba iti balay ti sabali a tao, Mare. Ah, kasta kadi, Mare. No okay laeng kenka, ket iyawidko pay laeng ditoy balay diay washing machine. Saan met a nadagsen unay, Mare. O sige, no kasta ti kunam. Aywanam laeng a, Mare, tapno saan a maperdi. Ay, wen, Mare, dika madanagan. Aywanak ti washing machine-mo a bulodek. Mapanka man iti ayan da Mare Joanna, lakay. Apay kadi, baket? Mapanmo buloden ti washing machine-na. Ania? Mapanmo alaen ti washing machine-na. Di bale, ta nagtulaganmi met a bulodek ita nga aldaw. Unaykan, baket. Agraman washing machine, bulodem pay. Ita laeng met manen. Ngem no masadutka, agsapulak laengen iti sabali a maibaonko. Man-ano aya no igelgelmo lattan, baket? Makabannog ngata ti agigelgel. No kasadutmo ti mapan mangala, sika metten ti makaammo a mangigelgel iti murengmo, Goryo. Agrubbuatakon, Tatang. Masapaak ita tapno masapaak met nga agawid. Agan-annadka, anakko, a. Wen, no adda ti umay mangala iti washing machine, ipabulodmo latta, Tatang. Kunak man no umay makilaba ni Aida ditoy balay ita. Bulodenna kano, ta saan a komportable no ditoy balay ti paglabaanna. Ania? Ipabulodyo latta, Tatang. Kumarek met ni Aida. Tapno awan met laeng ti maibagana. Amangan ketdi no panunotenna nga imutak no saantayo a pabulodan. Sabagay, a. Ket aywananna met siguro no bulodenna. Wen, Tatang. Ala, agrubbuatakon. Ti bilinko, a, diyo lipatan ti mangan. Wen kadi, anakko. Apay koma a malipatak ket adda ti naimas a masid, a. Amangan no kayatmo ti gumatang iti nateng, Aida. Ania a nateng dayta, Nana Milang? Adda utong, okra, tarong, ken dadduma pay. Kitaek man, Nana. Agpilika no ania ti kayatmo. 30 pesos laeng kada supot. Maysa supot nga okra laeng ti alaek, Nana. Agtugawkayo pay, ta alaek ti bayadko. Nay, mabiit laeng, nakkom. Washing machine-mo kadi dayta? Ay, wen, Nana. Madlaw a kabarbaro, a. Ay, for rent dayta, Nana. Amangan kunak no kayatmo met ti makilaba, tapno saanka a mabannog a mangigelgel iti murengyo. Mano ngay ti abangna? Nalaka laeng, Nana. 250 laeng per laba, ta makiusarkayo iti kuriente. Ay, nawaw. Mayat, a. Oh, ania ngay, Nana? Kayatyo kadi nga abangan ta ipaabangko kadakayo? Ay, wen man ngarud, ta ilabak met laeng dagiti ules ken kurtinami. No kasta ngarud, Nana, sika ti umay ditoy balay, ta ditoykan nga aglaba, Nana. Nalawa met ti sampayan. Ay, wen, umayakto inton Martes, no adda manen ti maurnong a lalabaan. Addakayo met gayam, Nana Milang. Ania ti ar-aramidenyo ditoy balay? Umayak man makiusar iti washing machine, Goryo. Ania? Ne, addaka met gayam, Nana Milang. Naka-set up ti washing machine-en. Mabalinen ti makiusar. Wen, Nana. Mabalinyo met laeng ti agisalapay iti paraanganmi no kayatyo. Ay, agyamanak la unay, Aida. Ay, awan aniamanna, Nana. Ay, sumrekka metten, Goryo. Itay pay a nakaidasarak iti pammigatmo. Ania ti kayat a sawen daytoy, Aida? Ipausarmo iti sabali a tao ti gamit a binulodmo iti kumarem? Ay, saantan a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Ta siguradoak a dinak met laeng maawatan. Amangan no isu pay ketdi ti pagapaanta. Nalpasen ti labak. Kunakto met kadakayo, nana. Napartak no adda washing machine. Wen ngarud, saanak a nabannog unay. Ay, wen gayam, itedkon ti abang ti washing machine mo. Amangan no malipatak pay. Ay, agyamanak la unay, nana, a. Ngem, sekretotayo laeng nga ab-abanganyo ti washing machine, a, nana. Diyo ibagbaga ken ni lakayko. Apay met? Wen a, ta kontraen manen ni lakayko ti negosiok, nana. No kasta ti kunam, isu ti matungpal. No adda pay am-ammoyo iti sitiotayo a kayatna ti makilaba, ibagayo lattan nga umayda ditoy balay, nana. Daytoy ti contact number ko. Wen, ipakaammok kadagiti kalugarak ti baro a business mo. No adu ti ma-recruityo a customer, uray librekayo laeng a makiusar, nana. Ay, wen a, kayatko dayta, Aida. Ania ti planom iti dayta a washing machine aya, baket? Adu metten ti umay makius-usar. Amangan no maperdi ti washing machine ti kumarem. Saan a mapasamak dayta, lakay. Relax ka laeng kadi. Ay, nawaw. Maperdi dayta no inuras met a maus-usar. Amangan no ag-overheat. Lasko inton bigaten, lakay. Apay pay laeng inton bigat no mabalin met ita? Ay, pangaasim ta isublimon dayta a washing machine. Dimo urayen a maperdi. Wen kadi, isublikto. Dika madanagan ta ay-aywanak met. Sa maysa, saanko met a tagikuaen. Kaano ngay nga isubli ni Aida ti washing machine mo a binulodna, anakko? Saanko pay a nakasarita ti kumarek, Tatang. Mano nga aldawen, ngem dina pay insubli. Dikay madanagan. Adda panagtalekko iti kumarek, Tatang. Imposible met no saan pay a nalpas ti labana, a. Kasaritakto inton day off ko. Diak ngamin masango ti mapan iti ayanda ita, ta adda met trabahok. Rumbeng laeng a kasaritam, anakko. Amangan kunak no tagikuaenna ti washing machine mo. Ania ti masapulmo, Nana Milang? Umayko laeng i-advertise ti business ni Aida, Joanna, anakko. Ania ti business na aya, Nana? Gimmatang iti washing machine a papaabanganna. No kayatmo, makilabaka metten, 250 laeng per laba. Ania? Ay, nawaw, apay a kasta ti reaksionmo? Tinsa metten washing machine ko ti ipapaabang daydiay nga Aida, Nana. Ah, washing machine mo? Ti kunana ket washing machine na kano met. Nagulbod kadakayo, Nana. Kinapudnona, binulodna ti washing machine ko, ket agingga ita, awan pay a naisubli. Isu siguron ti ipapaabangna kadakayo. Ay, nawaw! Isu met la gayam a saan pay nga insubli ni Mare Aida ti washing machine ko, Tatang. Ania? Diak pay nakita, Tatang. Nakuna ni Nana Milang nga adda kano ti washing machine nga ipapaabang ni Aida kadakuada. Ay, nawaw, nagtured a talaga. Siguradoak a ti washing machine ko daydiay, Tatang. No kasta ngarud, nasken a maisublin ti washing machine mo iti kabiitan a panawen ditoy balay. Amangan ketdin no maperdi pay, anakko. Mapanak iti ayanda ita met laeng. Naglukon dayta a Mare Aida. Binulodna kaniak. Sana ipaabang iti sabali. Anian? Ay, nawaw. Ania diay maangotko? Kasla, ay, Goryo! Umayka pay man! Agawaam! Ania mabasbasaam aya? Ti saksakan, lakay, agas-asok metten. Ay, nawaw. Nag-overheat sa met. Uksotem pay man ti extension wire. Amangan no mauram ti balay, lakay. Ania ka la ketdi metten, baket? Dayta ti ibagbagak kenka. Agar-aramidka iti pagparikutan. Awanen a, napuoran ay. Kitaem ti napasamak iti washing machine. Madlaw a napuoran ti plug-na, baket. Nag-overheat a siguradon dayta. Kasano payen dayta, lakay? Ket basolmo, a. No apay ngamin nga impausarmo iti sabali a tao, ket ammom met a binulodmo laeng dayta. Mare Aida! Mare! Ay, nawaw! Boses ni Mare Joanna daydiay, lakay. Rummuarka, ta kasaritam ti kumarem. Amangan no ti washing machine metten ti umay nalaed. Ania ngay ti rasonko, lakay? Sa pay nauram ti wire. Mare, ammok nga addaka dita. Sikan ti makaammo nga agpalawag iti kumarem tapno ammom ti ibagbagam kenkuana. Ania diay nadamagko nga adda ti ipapaabangmo a washing machine, Mare? Ha? Asino ti nakadamagam, Mare? Napateg kadi pay no asino ti nangidanon kaniak? Ay, kua ngamin, Mare. Ibagam ti pudno, Mare. Ipapaabangmo kadi ti washing machine a binulodmo kaniak? Pasensiakan a, Mare. Awananka iti bain? Saanka a siningir idi binulodmo. Ngem impaabangmo ketdin? Ala, alaekon ti washing machine-ko, Mare. Adda parikut, Mare. Ania manen? Nauram ti wire-na. Ania? Diak ammo no apay, Mare. Masdawak laengen itay nakitak ta agas-asuk metten. Idi umasidegak, maur-uram, Mare. Nalabeska met, Mare. Kitaem man ti nagbanagan ti washing machine-ko. Sorry a, Mare. Saanmo laeng a pinagkuartaan, Mare. Pinirdim pay. Saanko nga alaen dayta a washing machine. Apay met, Mare? Diak met laengen mausar dayta. Sukatam laengen. Ania? Kitaem man, panagkunam kadi ket mausarko pay dayta. No dimo kayat a sukatan, bayadam laengen. Ngem mano laeng ti naurnongko nga abang, Mare. Kurang a 7,500 daydiay. Saankon a parikut dayta. Ikkanka iti makalawas. Nasken a mabayadam wenno masukatam ti washing machine-ko. Ta no saan, iti barangay hall laengen ti pagsaritaanta. Awan ti kumakumare no kasta met laeng ti ugalim. Ha? Lasmo daytan. Dikanton pabulodan inton sumaruno. Pangalaak ngay iti ibayadko ken ni Mare Joanna, lakay? Ibayadmo ti naurnong nga abang ti washing machine-na. Kurang daydiay, lakay. Sa pay makalawas laeng ti intedna a pawayway. Saankon a parikut dayta. Agsapulka iti pakitangdanam, a. Asino ngamin ti nangibaga nga ipaabangmo ti gamit a binulodmo laeng? Kayatko laeng met ti maaddaan iti kuarta. Nagadu a pakipurdiaan dita no kayatmo la ketdi. Nalaklaka koma ti agnegosio, ti agpaabang iti gamit tapno saanak a mabannog nga agtrabaho. Business-minded-ka nga agpayso, ngem gamit met a naggapu iti bulod ti ipaabangmo. Ti dakesna pay, dimo inaywanan. Tulongannak man, lakay. No insublim koma a dagus idi ibagbagak nga isublim, saan koma a napasamak ti kasta. Ngem ania ngay, ket natangken ti ulom. Inaramidmo pay ketdi a negosio a diak ammo. Sika a mismo ti nangaramid iti parikutmo. Isu a sika metten ti makaammo a mangsulbar. Lakay. Saanto pay nga ipaabang ti kumarem ti washing machine-na. Sika pay a bumulbulod laeng. Hay! Ay, nawawka, baket! Ay, nawaw! Aywanam ti aniaman a naipabulod kenka. Dimo usaren iti aniaman a kalokuan. Iti kasta, ket awanto ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.